Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Faqala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, dumateng para ibu jamaah pengawasan ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita awali dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada sore hari ini kita bisa hadir kembali di kajian rutin kita. Semoga Allah memberikan rahmah dan keberkahan kepada kita semuanya, menghapuskan dosa kita, melipat gandakan pahala kita, dan semoga kelak kita termasuk golongan yang dimudahkan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga dilimpah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabat dan seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang beruntung kelak mendapatkan syafaatnya di yaumul akhirah. Allahumma amin. Ibu-ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah sholat kita sering membaca doa, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ini kita biasa baca sebelum salam. Wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarril fitnah al masih ad-dajjal. Ya Allah, aku mohon kepadamu perlindungan pertama dari siksa neraka jahanam, yang kedua dari siksa kubur, yang ketiga dari buruknya fitnah hidup dan mati, kemudian yang keempat dari fitnah al-masih ad-dajjal. Berarti enten sekawan perkawis yang pasti kita hadapi. Nah, bila kita tidak berhati-hati, kita tidak akan selamat. Apa yang pertama? Siksa neraka jahanam. Pengen mboten? Mboten. Nah, gitu, selamat toh. Kedua, siksa kubur. Pengen selamat mboten? Nah. Ketiga, buruknya fitnah kehidupan. Pengen mboten? Susahnya kematian, pengen boten? Boten. Apa yang penting boten. Nah, nek aja kita mung sangune mung boten toh. Nah, tapi kita harus persiapkan bagaimana agar kita selamat dari azab neraka jahanam. Lalu azab kubur. Sing sik dhewe niku bakal kita adepi sakbare mati niku azab kubur. Sayyidina Utsman mengatakan, sopo selamat saka adab kubur bakare selamat saka adab jahanam. Neng sopo gak selamat saka adab kubur maka tidak selamat dari adab neraka jahanam. Neng ngono kita kudu siap-siap membekali diri kita dengan benteng agar kita tidak disiksa dari sekarang. Di mana di kubur nanti kita aman. Piye carane jauhkan diri kita dari sebab-sebab siksa kubur. Nah, kita akan bahas pada sore hari ini tentang sebab-sebab siksa kubur. Nah, kita hindari apa kita lakukan ini? Kita hindari. Hindarkanlah diri kita dari sebab-sebab siksa kubur. Apa itu? Yang pertama, jauhkan dari kesyirikan dan kekufuran. Syirik itu menduakan Allah dengan yang lain. Allah katakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim,
Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni orang-orang yang berbuat dosa mensekutukannya dengan yang lain atau berbuat syirik. Allah hanya akan mengampuni orang-orang yang berdosa yang dosanya selain syirik kalau Allah menghendaki. Ini pun aja nganti pisan-pisan kita terlibat dengan kemusyrikan. Itu surah An-Nisa 48. Kemudian ayat 72 surah Al-Maidah. Innahu man yusyrik billah faqad haramallahu alaihi jannah wa ma'wahun nar wa ma lidzalimina min ansar. Sesungguhnya barang siapa mensekutukan Allah dengan sesuatu, Allah mengharamkan baginya surga dan tempatnya di neraka, dan orang-orang musyrik ini tidak ada yang bisa menolong. Alias kubur mesti disiksa, neraka ora iso endo. Monggo hati-hati siji niki. Lalu juga kufur. Kufur niku lawanipun syukur. Syukur itu kita memuji kebesaran Allah sebagai pemberi nikmat. Bukan kita bersyukur kepada selain Allah. Contohnya pun kata wong sing lakoni namanya pun sedekah bumi. Jare syukuran nyukuri rezeki. Nganake persembahan ke lautan karena mensyukuri nikmat ikan. Larungan ini termasuk bagian daripada kesyirikan. Bahkan juga kekufuran. Kenapa? Harusnya kita berterima kasih kepada Allah. Kau dapatkan rezeki itu, kau bagi sebagiannya untuk orang-orang membutuhkan. Bukan dibuang ke laut. Bukan dibuang-buang ke tempat sampah dan sebagainya. Makanya siapa yang membagi kenikmatan kepada orang-orang membutuhkan, maka dia bersyukur. Neng sinten ingkang justru menggunakan nikmat tidak pada tempatnya, bahkan diselewengkan dari tujuannya, maka dia termasuk kufur, maka diancam dengan neraka jahanam. Berarti mesti manggon neng siksa kubur. Di kubur mesti bakal disiksa. Hati-hati. Nomor kali sing nyebabne siksa kubur ngono apa? An-nifaq. Nifaq ngono apa? Munafik. Nifaq itu kalau ngomong menampakkan iman. Dan ketika orang itu tidak ngomong di depan orang, kelakuannya beda karo sing diomongke. Contohnya seseorang mengajak ABCD. Nah, tapi kemudian di balik itu dia justru berbuat DCBA. Nah, kuduna ABCD ini diwalik, tosipun apa? Apa yang dikatakan beda dengan kelakuannya. Ciri wong munafik nonton papat. Siji, bila bicara berdusta. Alias goroh. Omongane ra iso dicandai. Nah, yang kedua, bila dipercaya berkhianat, nek amanah mboten tanggung jawab. 3, bila berjanji mengingkari. Keempat, bila ada perkara, contoh perselisihan di antara mereka, maka menyelesaikan dengan cara licik. Ya. Licik niku contoh kula hitungan pamane kalih Mbak Rafiah niku kleru geseh. Tidak diselesaikan dengan cara yang benar. Nah, neng licik pripun carane? Saya selesaikan dengan cara P, pokoknya timbang jadi masalah. Nah, maka mbuh saya bunuh apa saya piye ke beneran neng masalah. Ini namanya adalah satu kelician. Pokoknya setiap orang berperkara maksudnya diajukan kepada hakim. Enek bukti ono saksi. Seseorang yang dituduh menyeleweng itu dia boleh bersumpah bahwa ia tidak pernah menyeleweng. Orang yang menuduh harus punya bukti. Nuduh tanpa bukti, nah berarti dia sama dengan mendatangkan fitnah. Kemudian dia mengelak tanpa
bukti juga tanpa saksi pula, sama dengan banyak orang yang dituduh bisa bersumpah. Kalau dia dusta dengan sumpahnya dia munafik. Orang yang menuduh harus dengan bukti. Tanpa bukti tidak dapat berlaku tuduhan-tuduhannya. Niki sok kadang nang kampung niku ngoten niku. Lha niki mulai khotbah ana wong miso-miso teng kidul niku. Nah. Gang niki kidul niki. Nah. Wedok karo wedok mbuh sapa ora mudeng. Metu ke masjid langsung su. Nah, niki entah apa enggak tahu saya. Iki kok yahene Jumat-Jumat kok ya wis kaya ngono ngopo sebabe Allah wa'lam. Yang jelas berperkara tidak bisa diselesaikan dengan pisuh-pisuhan, tapi dengan adakan hakim. Masalahnya nopo. Kemudian nek tuduhan buktine apa? Nah, yang dituduh bisa bersumpah. Tapi bersumpah kok soalnya dituduh nolong dompet. Baku bersumpah demi Allah, mak klotek dompetnya ceblok, berarti ngapusi. Jadi aku ngapusi. Jadi dia yang dituntut di pengadilan dan harus menerima hukuman yang selayaknya. Nah, melawong sing munafik ini hati-hati. Jangan sampai tidak bertobat kepada Allah. Sapa sing nganti duwe sifat munafik, gejala munafik sampai mati enggak bertobat, pasti tidak akan aman dari siksa kubur. Nah, nomor 3, senang menyebarkan hoaks, menyebar berita buruk. Ya enggak beda kalau namanya menyebar fitnah. Satu ketika Rasulullah SAW, ya kan, lewat satu tempat ada 2 kubur di situ. Lalu Nabi meminta sahabat untuk menyempal satu pelepah kurma, lalu memotongnya di 2 bagian. Yang satu diletakkan di kubur yang sebelah, satu di sebelahnya lagi. Sahabat bertanya-tanya, ya Rasulullah, ada apa ini? Jangan berbuat seperti ini. Jawab Nabi, ketahuilah bahwa 2 penduduk kubur ini sedang merasakan siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan karena persoalan yang gede amat. Jadi persoalannya orang gede-gede banget. Nah, tetapi ini membahayakan. Siji, seorang ini yang di sini ini di kubur ini disiksa gara-gara dia suka menebar berita bohong, suka menebar fitnah. Senengane gawe desas-desus. Berita sing ora cetha. Nah, kon ate ditelepon tiang. Saya Budin pripun ngabaripun pun sehat. Nah, nggih sehat pripun? Nggih teng pundi teng dalan apa rumah sakit? Nah, ngriyon niku ten apa? Kecelakaan teng Kaliyoso. Wah, mboten alhamdulillah kula sehat-sehat mawon niku. Nah, iki enten berita nggen kula. Ka masjid bakal ajeng tilik teng rumah sakit. Wah, kleru wong kula teng griya niku, kula sehat walafiat kok. Kalau diberitakan saya kecelakaan neng Kaliyoso, kemudian dirawat di PKU Muhammadiyah. Mungkin bukan saya, Pak. Tapi ini saya Budin Pundung Gede. Pundung Gede saya Budin mau siji niku tok ora liyane. Nah, terus nyebarkan ku berarti berdusta, bohong. Enek meneh. Gandeng kula sok guyon. Nah, tentang bojo loro. Nah, kok diberitake bojo kula 4. Alhamdulillah. Niku. Niki ya wis. Inilah makanya kadang-kadang kita harus cek dulu. Nah, kalau kita memberitakan satu, jangan sampai kita ngomong tanpa kita tabayun dulu. Nah, sehingga kita menyebarkan berita, bacot tersebar, ternyata orang yang diberitakan tidak sebagaimana yang diberitakan. Itu jenenge fitnah. Nah, lajeng ping kalih kubur niki desa sebab apa? Nek pipis ora tau cewek. Nah, tidak bersih dari baul. Ya siji mungkin ora cewek, loro nek becewek ora resik. Basane Jepang kemprohan. Kemproh. Dari masalah pipis, pernah pipis itu pasti. Ibu-ibu itu kalau pipis nek cewek kudu resik tenan, sak bokong-bokongnya diumbah.
Kenapa? Karena sifat itu niku nek pipis kaya wong lanang. Lanang kaya selang, itu kaya kompor gebos. Bos ngoten niku. So kadang-kadang nyiprat kok ngendi? Ngendi. Pastikan harus suci. Nah, jangan sampai urung resik kabeh wis di lambeni. Terus nggih salat, akhirnya salatnya tidak diterima. Kenapa? Karena badannya masih membawa najis. Inilah hal yang penting kita harus pahami. Ojo ngantek kita punika disiksa nang kubur gara-gara tidak berhati-hati. Jamaah yang berbahagia, nomor sekawan. Nah, sebab siksa kubur apa? Meninggalkan sholat. Nah, meninggalkan sholat. Wong niku ora mung disebut ora sholat, ora sholat tok sing ninggalke sholat. Sholat neng boten ninggalke perkara sing kudu ditinggalke wong sholat padha. Sholat sregep. Siji neng ora patuh karo garwane. Ibu-ibu sholatnya sregep, ngaro bojone galake. Nah, itu kaya poloman sing ngojlok iki anak buahe. Nah, bojo jadi pajakne karo anak buah. Gitu. Kali bojo niku sing sayang, sing sabar. Nek digalaki wong lanang undang mati. Niki. Niki loro. Salat neng jodaan karo sedulure. Medhot silaturahim karo dulur-dulure. Termasuk karo tangga teparone. Salate sregep neng ora rukun karo dulur karo tangga. Lho. Ana ora wong ngene iki. Mboten enten. Sing ngaji ora ana, pas mulih ana. Iki lho. Aja nganti kita menika salate jejeg nang tangga mboten rukun. Besok disiksa dalam kubur. Nek kubur disiksa, neraka jadi siksa. Mari hidup ini semakin memperbaiki diri. Nek masalah itu berbenah. Selesaikan masalah kita di dunia, agar tidak besok dimintai penyelesaian di akhirat. Napa mawon? Yang belum kita sepakati dunia ini, selesaikan dulu. Ojo ngantek mati ninggalke perkara. So abot masalah ning akhirat. Nek jenengan sing didolimi aman, sing mendolimi tidak aman. Jangan sampai kita kemudian sholat tapi masih suka berbuat dolim. Dolim punika ya menyakiti orang, menyakiti saudara, tetangga, bahkan siapa saja, atau merugikan orang. Segep sholate, nek jenenge ngerugekne wong pirang? Ngerugekne wong pirang-pirang. Karena itulah siapa yang merugikan orang, maka dia akan dirugikan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti itu. Terus salat sregep neng boten purun bayar zakat. Salat sregep neng uripe mubeng-mubeng mong mutangke duit, rono mutang, rene mutang, mangane mangan riba. Riba niku napa? Kapan wonten tamu tenggen kula, wong wedok. Jane mboten tamu asal wong mboten kula nuwun. Kat ngasar nek wong wedok lungguh teng ngajeng masjid. Nganti magrib ora mulih. Malah lungguh teng ngajeng pintu kula teng kursi. Ora uluk salam meneng wae. Lah kok takon nyerawani. Tak tinggal sik. Bar isa orang mulih tak takoni, sapa sampean? Kula Maja Songo. Daleme pundi? Paling ngriki. Lah kula bojone Pak niki astagfirullahalazim. Lah napa kok mboten mulih? Ajrih. Ngapa? Karena dia terlilit hutang. Hutang karo sapa? Koncone kerja ning pabrik. Utang 2 yuta seminggu kudu balik 2.200.000. Nah, utang 2 juta seminggu kudu balik 2.200.000. Bungane piro? Abot penteng. Kadang-kadang wong butuh ya ngeyel. Kane celak butuh ya ora apa-apa 200.
Pas arep mbalekke 2 jutane ra kecel, 200 ya minggat. Akhirnya ditumpuk meneh dadi 2.200.000, sesuk seminggu kas tambah 2.220.000. Nah, tambah meneh dadi 2.420.000. Terus akhirnya dadi 3 sasi. Dadi akeh. Akhirnya bingung. Badit kok ngendi? Nek mulih kandha bojo wedi dipecel-pecel ndelik nggen kula. Nah kula ya penak ra penak karo tangga teparo. Iki sapa iki? Nah, akhirnya saya panggil suaminya, "Wis ki selesaikan masalahmu. Nek sesuk ki nek utange hitung-hitung. Nek iso urip niku ora usah utang. Piye carane ndonga sing akeh ora usah duwe utang. Wong urip niku aja ngantek kita punika dasare kepinginan. Nek tuku pun kebutuhane napa? Butuh pun kemampuan, jangan kita memaksakan diri, akhirnya terlihat dengan hutang. Akhirnya pun terjebak dengan riba. Nah, sing duwe duit senengane golek bathi. Jenenge mangan bunga. Kembang kenanga dipangan enak apa ora? Kembang api. Lah duit riba nu padha karo kembang api. So malah mercon barang. Coba mangan mercon. Enak ora kira-kira? Sambal mercon. Ya ora enak. Oke. Semua bunga riba. Wis pokoke bungane mbok sak titik morong titik tetep riba. Ganti mawon akate dengan apa? Nggen kampung kula, Pak Tejone sing ngurusi, niku mboten istilahe bunga, tapi apa? Kita ini koperasi Ordul Hasan. Namanya pinjaman yang baik. Kalau orang pinjam, nah dipinjami dengan kesepakatan engko sedekah sak serahmu pira. Nek ora mampu ya ora sak ngekeki. Enggak, kita enggak kenal bunga. Apa sing ditentokke ning koperasi itu termasuk riba. Jane perubahane gampang, akate dirubah. Nek wong umum niku pokoke bunga. Utang 100 balik 110. Nggih apa? Nek akad syariat Islam itu ada namanya tijarah. Aku pengen tuku piring selusin 120. Ya tak tukoke. Neng kowe engko bayar aku dari jual beli piring itu, tak tukokne piringe, kok tak dol nggonmu 130. Oke. Maka ditukokne piring oleh koperasi, kemudian dijual kepada pemilik masing duwe keinginan tuku piring niku, engko mbayare 130. Itu namanya tijarah, itu diperbolehkan. Akate mung niku bedane. Nah, saya pinjam 100, nggih apa? Nggih tuku asu. Wih. Ora entuk dalam Islam. Lah saiki nek operasi umum kan ora peduli, mbok tuku asu, tuku ciyu, tuku babu. Nah, ora mudeng to. Nggih mboten? Tapi nek Islam diatur, belinya apa, dagangannya apa, diatur. Hanya yang halal. Atau qardul hasan, wong butuh, kepepet ya dipinjemi. Nah, kan bayar SPP, duwite rong teko, nyilih sik apa-apa. Nek balekke nek duwe ya dipunjuli, balekke utang nu sunah munjuli. Tapi sing ngutang ora entuk njaluk punjulan. Ini qardul hasan. Saya pinjam kepada seseorang 1 juta. Karena saya mengembalikan merasa bangga, senang saya tak punjuli pitik siji. Itu sunah. Neng ora entuk wong sing ngutangi njaluk bayaran pitik siji setugel. Bahkan seprapat pitik, tak utang 1 yuta, neng serate sok nembalekke ayam bakar siji. Nah, itu riba. Kalau kita meminjam, kita kembalikan, kemudian orang yang kita pinjami itu kita beri hadiah, itu sunnah. Nah, neng enggak entuk jadi ngarep-ngarep. Jalali loh ya, ora entuk padha wae niku. Nah, ini hati-hati ini, riba ini memang susah. Jenenganku nyambut gawe entuk pira-pira, sithik rong sithik apa telah diokeh ini diberkah. Tapi nek riba nemu tong-tong entuk hasil, itu termasuk adalah
calon penghuni kubur di dalam siksa kubur yang na'udzubillah min zalik. Oke. Nah, nomor 5, penyebab siksa kubur apa? Nggih punika meninggalkan hafalan Quran. Wis diapalke kok yo malah dilaleke. Al-Fatihah yo nganti lali. Enak ora sing lali Al-Fatihah niku. Al-Ikhlas lali. Aja nganti pendek ben semono ki ya dilalekno. Berarti ra tau dienggo. Nah. Nek mungkin ya saka dawa nuka sing diapalke kene apal kono kleru sik wajar. Wis apa sak juz kedua diapalke, juz pertama lado kleru kabeh. Itu sih wajar. Ora niat ngapalke, ora niat nglaleke. Neng karena ya keterbatasan kita jadi lupa. Kula men yo ngaten. Kene juz iki ora tau dibaleni lali. Makanya kalau nggih bulan baleni. Terus meneh Al-Baqarah niku wis hafal. Nek gandeng ngapalke Ali Imran, kadang Al-Baqarah dadi keter. Balani meneh. Jenenge murajaah. Sing paling gampang diwaca nalikane dalu tahajud niku. Sak rakaat kita baca 2 halaman contonipun. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baca halaman. A'udzubillah yang baca yang tertentu contohnya di ayat yang keberapa yang kita biasa baca. Oh, halaman tengah-tengah Al-Baqarah. Apa tatama'una an yu'minu lakum laqad kana fariqum minhum yasma'una kalamallah thumma yuharrifunahu min ba'di ma qalu wa hum ya'lamun. Cilik-cilik meneh. Baca meneh, gak lali. Nek gak tau diwaca, apalan niku ilange luwih cepet timbang unta sing ditencang. Cepet ilang ini ku. Maden niku pengajian awan nang kandhane ngomlis lali ya. Halo. Pemene ora tau disinau. Kalau monggo. Quran yang sudah kita hafalkan dijaga. Meskipun menjaga itu berat sekali. Lah pripun cara njaga apalan menika? Kurangi maksiat. Semaksimal mungkin. Ojo tumindak maksiat. Sing marai memori rusak itu adalah dosa. Semua dosa itu merusak memori. Apa mawon? Dosane kuping yang rusak memori, dosane mulut rusak memori, dosane kaki tangan yang merusak memori. Semua dosa itu merusak memori kita. Jangan sampai kita ini dalam hidup ini maksiat itu menghilangkan ilmu yang kita miliki. Nah, ini kok. Nah, berikutnya, Ibu yang berbahagia, yang mesti kita harus jauhi nomor 6 berarti. Perzinahan. Nah, saniki niku beritane ngeri-ngeri. Di Ponorogo masuk TV. Oke, cah SMP padha hamil di luar nikah. SMP wis zina itu hamil tak hamil sama. Tetap zina. Zina ora hamil tetap zina. Hamil ya zina. Hamil malah lebih berat, malah berat tanggung jawabnya. Anak muda itu resikonya hamil nek zina. Nek wong tua resikonya ketagihan. Nah, awalnya bacot zina, angel marine. Permila na'udzubillah minas zina. Kita berlindung kepada Allah dari persinahan. Wala taqrabuz zina, jangan engkau mendekati zina. Apa namanya taqrabuz zina gitu? Ya berkhalwat, bersendirian, berduaan itu. Nah, dengan siapapun yang bukan mahram itu jangan. Karo IP nih, bunjangan karo IP, ya podo mawon. Hati-hati, kenapa? Nabi pernah mengatakan lebih baik mati ketimbang berduaan dengan ipar. Tahu ipar? Nek kula duwe bojo, adik wedok bojoku jenenge ipar. Pas bojoku lunga, iparku moro. Jagongan berdua tuh lebih baik mati aja. Kenapa? Setan itu suka menggoda. Berapa banyak IP niku minggat karo bojone Mbak Yune. Oh.
Godaan setan luar biasa. Padahal bojone Mbak Yun niku apa bojone niki ayu. Adike jane elek, nang setan wis membuat jadi indah. Setan ku jenenge wis nggodha, elek kaya kethek tetep ayu kaya. Oh, itu loh. Hati-hati nih. Misale elek kaya kethek, dadi ketok ayu kaya kaya napa? Kaya sembodra gitu loh. Nah, makanya kalau kita ini kemudian kena guain setan, kita jadi lupa daratan. Wong bojone dhewe ayu, sumeh, lembut, ora moto duwitan. Nah, malah karo IP-ne sing elek, gitu. Rodok tuwek ngentutan malah diuyak-uyak wae. Nah. Oh kena sebeh. Ya, makanya hati-hatilah. Hati-hatilah dengan siapapun. Sekarang muncul lagi napa? Nggih menika WA-an. Grup WA zaman SMP melu ning kono, akhirnya chattingan karo mantan-mantane karo koncone. Wong ora mantan kadang-kadang jatuh cinta lho. Apa meneh? Mantan. Dudu mantan dudu apa-apa. Kadang-kadang ketemu tuwae jatuh hati. Apa? Sing lanang duda sing wedok rondo. Nah, nek mangarepe neruske berumah tangga ndak apa-apa. Nikah. Aja terus lah kene duda kene jek ndek bojo, saya suami yang punya istri. Kono kemudian rondo. Nah, ora dinikahi malah kumpul pitik. Kumpul pitik itu kan mangan bareng to niku. Ah, sing ngeteni sing harus bahaya. Kebiasaan-kebiasaan sing ngeteni dihindari. Malah wala taqrabuz zina, jangan kau mendekati zina. Kenapa? Karena kalau sampai terjun pada perzinaan, itu fahisah, perbuatan keji. Wasa asabilan, dan seburuk-buruknya jalan. Pilihan hidup sampai terjatuh pada zina itu adalah seburuk-buruknya jalan. Seburuk-buruknya pilihan-pilihan dalam kehidupan kita. Salah pilih, iso mlebu neraka. Nauzubillah min dzalik. Dan sekarang perzinaan bukan berkurang, malah semakin merajalela. Eneng lurah zina karo guru SD, rame nang TV, ketangkap basah. Oh, itu malah kadang-kadang ya ini pemimpin kok rasa dicontoh karo warga nih. Eneng ngakune kiai, ya diakone kiai malah 14 murid dinodai. Ustadahe papat, sing laporke malah bojone dhewe. Ngeri. Nek kula ya ngati-ngati kula ngisi pengajian sini medok kabeh. Ya piye? Ya toh. Untung tua-tua kabeh, coba nom-nomene wis di masalah. Ngono iki lho. Nah, kula ngisi pengajian teng pundi-pundi. Niku kula di persentase. Bapak-bapake mung 15%. 8 mausane adalah perempuan-perempuan semua. Nang kene pengajian ibu-ibu. Engko bengi pengajian mak-mak. Sesuk bengi pengajian mak-mak meneh. Alas mak-mak wae. Lah kok takon, mbok yo sampean golek pengajian iki golek yo ustaz genten. Lah ustaz dayang ngriakon isi mesti halangan apa? Lha napa? Nifas, menstruasi, nusoni, babaran, nah wis. Akhirnya empeksa ustaze sing ngisi. Lah yo ustaz niku yo hati-hati ya. Ngopo? Nah, kadang anak muridé rondo ayu tertarik. Nah niki sing ngeten iki jenenge godaan kehidupan. Nah, timbang mung nggodha-nggodha mending ditembung sisa. Halo. Niku. Yang penting janganlah kita mengancari jalan yang sesat. Islam itu menghalalkan pernikahan, mengharamkan perzinaan. Al-halalan nikah wa harrama sifah. Islam menghalalkan pernikahan tapi mengharamkan namanya pergundian. Apa to gundik menika? Hubungan laki wanita serumah tanpa ada pernikahan, namanya adalah pergundian. Wala mutakhidati ahdan,
dan tidak menjadikan perempuan atau laki-laki itu menjadi apa? Simpanan-simpanan. Sing entuk simpen iku mung duit, simpen entuk. Aja nyimpen wong lanang apa wong wedok. Bahkan tak sedikit wanita punya simpanan laki-laki. Banyak laki-laki punya simpanan perempuan. Sing disimpen kalau sing nyimpen itu salah sing ndi? Halo. Nek kula nyimpen wong wadon, sing salah sapa? Sing nemen niku sing pinter. Pamane kula dadi ustad kok kula duwe simpenan cah wedok, sing deladuk niku kula. Lah napa wong kula ki pemberi tahu, pemberi pengertian, memberi ilmu lho kok malah rusak dhewe. Dekapane kok ana maratuwa selingkuh karo mantune. Kuwi sing rada deladuk niku sapa niku? Ora tuwane kumpul kudune nyontoni sing bener. Deladuk niku ora ndek duga kebangetan, nggih mboten? Maratuwae kudune men dicontoh sing apik. Maratuwa malah demeni bojone anake. Iki maratuwa kurang ajar. Njaluk jiar. Kurang dibina, njaluk dibina sakan ngoten niku lho. Nah, jenenge mantu niku manut karo sing tuwa. Kewoh kok mantu niku. Lah iya nek mboke ngene ora dituruti, repot to. Lah kudune sing tuwa niku sing ngajari sing becik. Olah malah nyontoni sing ora becik. Sakniki niku jaman walik-walik gitu. Sing ketoke becik jebule di belakang ora iso dipertanggungjawabkan. Wis pokoke hati-hatilah kita ini. Berhati-hatilah. Hidup tinggal seberapa lama lagi kita tidak tahu. Aja matine mati suul khatimah. Kudu mati husnul khatimah. Gitu. Hati-hati nih. Berikutnya nomor 7. Napa? Ghibah, senengane ngrasani. Bahkan rasane niku wis meh kabeh dadi kebiasaan. Nggih mboten? Coba sapa iki ora ngrasani nang ora? Nah, berhati-hatilah kita tuh jangan banyak ghibah. Nek bacot piye? Istighfar sing akeh. Nek arep lakoni kelingan gendang istighfar. Dan berbuat baiklah kepada orang yang digibahi. Nah, jangan sampai engkau kemudian dosamu tidak tertebus sampai engkau mati. Pokoke ghibah menika membahayakan. Jangan sampai kita punika merasa ringan kemudian kita tanpa terkendali, tanpa merasa dosa melakukan namanya pergunjingan. Niku nauzubillah min dzalik. Nomor 9. Sapa niku? 8. Ya. 8 apa 9? Nang 9 ana 8, wis 7 wae lah ngono. Nomor 8. Napa? Yaitu memakai pakaian bagi laki-laki yang sombong, menutup mata kaki dengan sombong. La'anallahu man jarra isruhyala. Allah itu melaknat laki-laki ini khususnya yang memakai pakaian yang tutup mata kaki dengan sombong. Atas wong sholat itu supaya mata kakinya kelihatan bagi laki-laki. Kok dia emoh menahan mata kakinya disebut wong sombong. Allah tidak menerima, bahkan tidak memandang orang yang sholat, gitu, namun tidak menampakkan mata kaki bagi laki-laki. Nah ibu-ibu piye? Malah membuka mata kaki. Wong wadon niku mata kakine aurat. Semua bagian wanita aurat kecuali wajah dan telapak tangan. Nek salat sing dibuka sing niku, liyane ditutup. Pemene malah udele etok. Nah, kalau niku ya dolan teng Jawa Tengah bagian tengah. Nang Salatiga. Nah, kalau pas nang Salatiga niku pas nang Indomaret niku berpapasan, astagfirullahalazim. Ya Allah, arepe golek pahala malah entuk dosa. Nah, piye? Arep nyeneng-nyenengke simbok ya mbok ya dolan. Nah.
Yang endi sing urung? Golek yang jenenge apa kuwi? Taman jenenge wis apa lali maula Bukit Kayom. Bukit Kayom niku nggone pokoke arah Suruh. Nah, salat iku Suruh niku. Isine napa menika? Taman-taman wit duren-duren yang urung mateng kabeh. Dadi nonton tok nyawang tok. Durane ora sing mateng. Sing mateng niku bangsa sop, gulen wis mateng kabeh. Wah. Regane sop ya wah ya apik tenan. Nah, tapi ya nglarang kok. Durian siji paling 50.000. Ah ning ngene sepian bismillahirrahmanirrahim ora karo ora mendina karo-karuane. Wong 7 nek 700 ya wis. Ya wis, bacot mlebu mah salah metu. Sekali-kali ya wis lah. Iya meneh wong ya pengine ya ngerti keindahan. Sebule saya berpikir ternyata dunia itu nikmatnya luar biasa. Gitu. Apa nikmatnya? Ya Allah, ternyata kalau kita memikir-mikirkan regane semono ki mung kita masuk ke daerah yang bagus. Ya tak hitung-hitung ngene, tanpa sengaja, kok larang men? Oh mungkin iki pakete sak pisan lebune kene. Lebune gratis niku. Lebune gratis. Tetapi makanannya mahal. Oh berarti ngitungnya semono ora apa-apa lah. Hah? Ora iso metu isin. Nah, mau sarep mlebu nggon sing apik ana metu gara-gara makanane. Wah. Nah, gitu. Nah, wis bacot lungguh nang kursi diparani ora sida. Ya wis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ganjarane akeh ngono nyeneng-nyenenge wong tuwa kok. Nyenenge wong tuwa tuku sop 85.000 wis ora masalah. Nah, sop iga 85.000, iga bakar 90.000. Ya wis. Nah, es teh 15.000. Ya wis jenenge ya sekali-kali lah dadi wong londo aku no. Nah, itu niku. Nah, makanya apa? Ini namanya adalah apa? Kita punya kayak kolo-kolo. Lah, balik tadi itu. Wah, saiki nek dandan kadang do ngeri-ngeri. Sing santri kon nutupi aurate, sing ora santri malah perot kabeh. Pamer aurat jenenge perot. Ya Allah, ya Allah. Ngene iki piye? Kene pengen iki ya sing aman-aman. Metu kok ngemaret mak betunduk Allahu Akbar. Jek kalingan wae saya bentuke Indonesia niku. Lah piye mak betunduk ngono metu sik kalingan memori lek sing elek langsung plek. Wes. Lek diwacane ayat langsung lali. Iyalah, makanya kita hati-hati. Ane ibu-ibu niku nek dandan saja ngono kuwi. Kenapa? Laki-laki susah melupakannya. Tenan Bu, aku ki kelingan zaman ngisi pengajian Semanggi, mulih niku lewat Trabasan ngindari macet bendang tekan Kadipirung mriko. Malah lewat Trabasan ngene nang kamar mandi umum niku, ana bocah cilik metu kok nggen kamar mandi, mboke ngoyake ra kelamben coba. Wis sebenarnya jek kelingan terus alus ngono ya. Ya Allah. Kok ya Allah. Kok ya sik ketok asli nang ngarepmu sik ketok mloho. Ya angel men ilange sing ngono-ngono kuwi. Ngelewat kono sik kelingan. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya ta. Ya ta. Sing ngono ku angel dilalekke. Ora mak betunduk. Ya Allah. Niku lho. Lah ngoyak anak bojo kelamben dhisik ora, langsung mlayu ya. Nubran eblong lah kula ngarep mak cenggang dik ngarepku. Wah. Wis niku lah kenyataan. Ane hati-hati. Itu sekejap saja jadi masa apa meneh berlama-lama. Oke. Oke. Nah, nomor 9. Utang sing ora mbayar. Nah, iki hati-hati iki. Utang sregep nang nyaure madu. Aja nganti adene urusan utang ora rampung. Wong utang kudu nyaur. Nek ngantek nyaure sok ning akhirat repot. Apa sebabe? Wong niku nek ndek utang nang dunya ora rampung,
nyaure tengah khairat. Nah, nyaure tengah khairat. Nek ra diamal apik kon nanggung dosane sing ngutangi. Repot mboten iki? Saurunge mati sing diutang ndang disauri. Wong ora nagih kok. Ana wong ora nagih saurono. Aduh, piye iki? Nah, dene niku diutang karo wong sing wis mati, baleke ngene ahli waris. Aja malah alhamdulillah wonge mati ya wis. Utang sing aman niku mung jagong. Halo. Jenengan dijagongi digawe 200.000, sing jagong wonge mati ya wis aman. Halo. Aman. Kenapa? Dia niate ra njaluk dibalekke ra utang piutang sumbangan utangane. Tapi nek ijab kabul niku utang. Bagaimanapun kalau kita ini sudah punya harus mengembalikan. Niki. Terakhir pun jam gitu. Napa? Sikap melampaui batas. Melampaui batas ku napa to? Nggih punika tumindak yang berlebih-lebihan. Dalam perbuatan dosa kadang kenemenen. Ngoplok wis dosa meneh ngoploki. Jotos wis dosa meneh jotosi. Contoh, jenengan dijotos pisan. Balese ping pira? Jenengan dijotos pisan balese ping pira? Malah jotosi kok. Namanya kita dijotos pisan, ya balese sepisan, ora entuk melampaui batas. Nah, batas Singapura. Butarman one diece wong. Wis tak ngapura wae. Alhamdulillah. Nyuda dosaku, malah penak niku. Ngoten niku. Mane kadang-kadang ana wong balas dendam. Dilarani atine balese sing luwih parah ku jenenge wong melampaui batas. Iki nauzubillah min zalik, jangan sampai kita lakukan. Pun ngaten mawon. Pun 45 menit sale maghribe ya meh cedhak. Wis laudan meneh. Nah, kakek jelas lali. Sithik ra kelingan. Niku kalau sithik-sithik kok disambung meneh di bulan berikutnya insyaallah. Mengatakan ibu-ibu yang berbahagia, semoga bermanfaat.